khamtam wat hani hapoh House. Hei thaw u wanrah i ya ka jingyasuk, ka jingpyntylli kam ka jaitbru kawa chitroh, wa ym em tang chi spit leh ka jingbun pait ya kiwi jan ki jaitbru. Hei thaw wanrah i ya katæ, u pait u sli. Bun kam pynban i wanrah ka jingyaphær jaitbru. Wa nga sñiaw wa lada ong em kam u ya tai ya katæ, em kam da kawi ka twan ka forum lane da kawi twan ka bynta, neibhah ram kwah u ya tai ya katæ ka jingyaphær jaitbru hapoh hani House. Kamwa ka daw phi wa em ki MDC ku man kamtæ kamni. Tæ hynrei sñiaw em kam i kam ki nongmih yalam nongmihkhmat i u wanrah i ka jingyatylli, wa khamtam em kam kitu. Wa kini ki jingeh toh nyngkong kynmoo wa ka jaitbru i toh kawa khian. Kawa khian pait, wa kiwi ki bar tylla, na wi snem cha wi snem wan chi wan ki, da mynta u tih ki u khlong ki. Hadien habud boi sa i sa ka chrong donhi, ym em de kata ka met, da lut lut. I man kam na por iwa mynchwa, wa ki East India Company da wan ki cha ri India i, mynta u him ya ki resource ki yong i, katwa ka ri yong i da sah ka sa ka met donhi, sa ka chrong donhi. Tæ du nei ni kyntien kwah u kyntu ya ka EC leh, ya ka council leh, kam ki nongsynchar kiwa pait ya ka Jaintia yong i waroh kawi, kamwa da maya i leh ya ka ri Jaintia yong i, maya leh ya ki bru, maya leh ya ka mariang, tæ kyntu leh wa